Sos chimbant'annos de sa provìncia de Aristanis intre istòria e prospetivas novas, cussiderande sa riforma chi est istudiande su guvernu Meloni. Nd'an faeddau custu manzanu in su Teatru Garau in s'ìnteri de unu cunvegnu chèrfiu dae s'amministradore istraordinàriu de sa provìncia de Aristanis chin s'obietivu de discùtere chin sos rapresentantes de sas istitutziones regionales e de su territòriu de su ruolu de protagonistas chi a pustis de dech'annos dae sa leze Del Rio sas provìncias depent torrare a àere a cumintzare dae sa 'e Aristanis. Unu percursu chi at a fundamentu su traballu cumpartiu intre Provìncia, Comunes e Istitutziones. Un'addòbiu chin sos tzitadinos pro faeddare de sa transitzione energètica e de sa leze regionale in pessu aprovada supra sas àreas idòneas e nono a pònnere impiantos de energia rinnovàbile. L'at organizadu eris bortaedie in s'Exmè in Nùgoro sa lista cìvica Uniti per Todde, chi mutinde a faeddare sos esponentes de sa Giunta regionale e sos espertos de energia rinnovàbile at chèrfiu ispricare sa capia de sa leze pro iscunfessare totu sas notìssias frassas chi sun essias a campu in s'ìnteri de sa discussione de sa leze. Unu dibàtidu chi at bidu peri sas boches contràrias a custa leze. S'addòbiu est acabadu chin s'interventu de sa presidente de sa Regione Alessandra Todde. Estorsione, secuestru de pessone e portu illegale de armas sun sos reatos cuntestados a unu pitzinnu de seich'annos e a un'òmine de trintatres, Dimitri Iacono, de S'Alighera, arrestados oje dae sos agentes de s'iscuadra mòbile de sa Questura de Tàtari. Michele Mecca, dirigente de s'iscuadra mòbile, in s'ìnteri de una cunferèntzia pro s'imprenta at dadu a ischire chi sos duos, Minettandelu chin d'una pistola an custrintu a un'imprendidore nàuticu de barantatres annos de S'Alighera a sèdere in màchina e andare a unu caminu in sa litorànea de Bosa. In cue an isparadu una pistoletada a s'isportellu de sa vetura sua pro l'assustrare e l'an pedidu chimbantamiza euro. S'òmine est torradu a domo, at cullidu dechemiza euro in contante e lios at cunsignados a sos duos bandidos chin s'impinnu de lis dare su restu puru. Sa politzia, coordinada dae sa Procura de sa Repùblica de Tàtari, at individuadu sos duos òmines e los at arrestados. A pustis de sas formalidades de leze como sun unu in su càrcere de Bancali e s'àteru in s'istitutu pro minores de Cuartùciu. Eris est istada una die tràgica pro sa tzitade de Tàtari. Sunt istados tres sos incidentes istradales chi ant pertocadu chimbe pedones in sas istrìscias a pagas oras de distàntzia s'unu dae s'àteru e in bichinados diversos. Su prus grave erisero in carrera Cilea in Santa Maria de Pisa. Una fèmina de setantaduos annos, Rita Secchi, est morta investia, rucrande su caminu in sas istrìscias chin d'un'amica essinde dae crèsia, dae sa crèsia de Santa Maria Bambina. S'àtera fèmina che l'at picada su chenteddecheoto in còdiche ruju a s'ispidale Santissima Annunziata. Sa politzia locale, chi at fatu sos rilievos de leze, est chircande de cumprèndere sa dinàmica de s'incidente, capitadu in unu tretu de caminu ube bi nde càpitan meda de custos incidentes ca est trabicadu e est peri pacu illuminadu. Sa morte de sa fèmina at lassadu at lassadu aturdios sos residentes de su bichinadu chi pedin interventos urgentes pro sa seguresa de pedones e de automobilistas. In Sardigna, in sas dies coladas, est cumintzada s'isperimentatzione de sos vacinos contra s'influèntzia in sas potecarias. S'obietivu est de vacinare belle dechemiza utentes de sas zonas internas de Sardigna. Pro informare de s'initziativa, sa Regione, in acordu chin Federfarma Sardigna, at detzisu de fàghere oje, batòrdichi de Nadale, una die dedicada a sos vacinos a indonu pro chie nd'at diritu in totu sas farmacias abilitadas. Est unu primu passu pro contribuire a acurtziare su sistema sanitàriu regionale a sas pessones chi vivent in zonas innedda dae sas tzitades o cussas ue non b'est su dutore de famìllia. Sa Sardigna difatis est sa regione de Itàlia ue sos antzianos si vacinant prus pagu contra a s'influèntzia, belle su trintasete vìrgola tres pro chentu, A lu nàrrere un'anàlisi de s'Ufìssiu Istùdios de Confartigianau Impresas Sardigna chi at elaboradu sos datos de su Ministeru de sa Salude. S'acordu intre Regione e Federfarma. isfrutat sa rete de sas farmacias, chi dae semper garantin unu presìdiu de riferimentu in su territòriu pro sas comunidades nostras. Cando unu naschit e creschet mamuttone o issocadore est pro sèmpere. Mancu un'incidente metzanu, chi dae su duamiza e unu lu custringhet a si mòghere in sèria a rodeddas, at domadu s'ispìritu gherreri de Antoni Mele, su mamuttone diventadu artesanu de sas màscaras. Sas òperas suas de unos cantos annos oramai arriban a totu su mundu e issu colat sa die traballande sa linna in buteca in domo sua, mantenende biva sa traditzione mamujadina. Antoni, forte de s'esperièntzia sua, imbiat unu messàgiu de fortza a totu cantos, non nos depimus rèndere in sa vida, est pretzisu a chircare de vìvere e non de supravìvere. In Seulo, in su coro de sa Barbàgia, dae deche dies est allutu unu focu mannu, sìmbulu de ospitalidade e traditzione. Semus faeddande de Procàrgius, sa rassigna chi dae tres annos promovet s'allevamentu de montagna e sas siendas agroforestales de su territòriu. Laboratòrios, tastadas, mustras e cunvegnos, un'esperièntzia pro gosare de sapores e connòschere sos traballos chi sun su piessignu de sa cultura rurale de sa Barbàgia. Organizada dae su sòtziu culturale Su Scussòrgiu, Procàrgius punnat a torrare a bida e balorizare s'allevamentu in su padente, de importu mannu pro s'economia locale, chi a pustis de sos annos difìtziles de sa pesta suina est torrende a ingranare. Intre casu, salumes e àteros produtos tìpicos de Seulo, su percursu enogastronòmicu si ligat a pare chin artesania e cultura. Unu viazu in sa vida de monte e in s'ospitalidade de una bidda chi, comente at sutalineadu su presidente de s'assòtziu, Fabio Puddu, at mantesu allutu su focu, sìmbulu de acasazu. Su Culture Festival duamiza e bintibator, sa manifestatzione dedicada a sa mùsica e a sas artes, acabbat chin Andrea Morricone, su fizu de Ennio, gèniu de sa mùsica mondiale e presidente onoràriu de su festival dae su duamiza e trèichi. Unu ligàmene ispeciale, su chi ligat sa famìllia Morricone a sa Sardigna, prus a notu chi in Casteddu, ube Morricone, duas bortas prèmiu Oscar, at retziviu sa làurea honoris causa in limbas e literaduras istranzas in s'Universidade de Casteddu. A pustis de bintibator annos, sa mùsica e sa manera de iscrìvere pro su cìnema sunt mudados meda e Andrea Morricone l'ischit bene. Sichinde s'esèmpiu de su babbu, s'est ischiu fintzas adatare a sos limbazos novos e a sos mudamentos de su panorama musicale diventande composidore e diretore de orchestra de grandu talentu. Eris s'Universidade de Casteddu at ammentadu a Ennio Morricone chin una cunferèntzia cuncertu acumpanzada dae sos ammentos e dae sas esecutziones de Gilda Bach, pianista chi su mastru istimabat meda. Custu sero in sa Fiera de Casteddu su cuncertu Morricone dirige Morricone. In su palcu s'orchestra Roma Sinfonietta e s'Orchestra de Càmera de sa Sardigna, fundada dae su violinista Simone Pittau, diretore artìsticu de su fèstival. Pro custa ocasione Pittau torrat a sonare in sos primos violinos pròpiu comente at fatu pro dechesete annos chin su mastru Morricone. An a sonare sas mùsicas de sos film prus famados, fintzas gràssias a sas colonnas sonoras de Morricone, immancàbile su ciclu de sos western de Sergio Leone, eredidade musicale immortale. Sa Dinamo Bancu de Sardigna Tàtari est pessande a su campionau a pustis de sa partia pèrdia in FIBA Europe Cup contra a Le Portel. Dumìnica sos òmines de Nenad Markovic an a afrontare Reggio Emilia in su Pala Serradimigni a mesudie. S'iscuadra si che cheret ismenticare sas dificultades essias a campu in Europa, puntande a Cappelletti, Tambone e Veronesi chi an jocadu bene in sas ùrtimas partias. S'assèntzia de Udom sighit a pesare, mentras non paret impossìbile chi torret. torret Sokolowski fintzas si est suta controllu cada die. Pro sa Dinamo est netzessàriu a recuperare sas energias e sa cuncentratzione, a pustis de unu perìodu chin trasfertas e impinnos meda a paca distàntzia s'unu dae s'àteru. Dumìnica depene mustrare de poder cumpètere a livellos artos a dispetu de sos pacos càmbios a disponimentu. Reggio Emilia est in forma, chin bator bìnchidas in fila a pare e un'iscuadra ammaniada pro s'impònnere fisicamente chi podet contare supra un'organizatzione difensiva de primore. Markovic at traballadu meda chin s'iscuadra, ca ischit chi chin un'iscuadra che a Reggio Emilia cada isballu podet esser metzanu. S'allenadore cheret sa Dinamo bida in su primu tempus contra a Venezia, poderande pro totu sos baranta minutos. Una bìnchida, dumìnica, diat dare fidùtzia e corazu a un'iscuadra chi si cheret riscatare a pustis de sa delusione europea.